Buenas tardes, mi nombre es Itzel Karina López Ruiz de la Facultad de Enfermería, Universidad Autónoma de Sinaloa. Estoy realizando este video de la materia práctica clínica y comunidad de enfermería del recién nacido y voy a presentar en 6 videos, espero sean de su agrado. Y hablaré sobre la auscultación de la frecuencia cardíaca fetal. Esto es un método motorizado del bienestar de un feto. Es la escucha de la frecuencia cardíaca fetal y su modelo de forma intermitente durante el trabajo de parto. El objetivo de la monitorización es que pueden identificarse con precisión los fetos que presentan dificultad e instaurar las intervenciones como cesárea o el parto vaginal instrumental para mejorar el resultado para el recién nacido. Para realizar este procedimiento posteriormente se debe de haber realizado las maniobras del Leopold. Y pues a continuación se procederá a escuchar la auscultación cardíaca fetal. Existen varias acciones para realizarlo. Existen este tipo de materiales que son los estetoscopios de Pinar, el fetoscopio y aparato de Doppler. Se localiza el punto donde se puede escuchar mejor cardíaca fetal y generalmente se siguen líneas imaginarias para darse una idea de dónde está. Y por mi parte sería todo. Muchas gracias.